Welcome to Hornbill TV. Moi Adonai Hare, apni khan ke sob ke swagat kuri ase. Nagaland te jua saal pra police check gate sob bon kuri kena aha tu itia National Highway 29 te police khan aro takan itu check kura tu sob manu ekta sawal hudi ase. Kile itu National Highway te achanak gari khan ke rukhai kena itia check kuri ase koi kena, specially commercial vehicles khan itu drivers khan itu huda suru hui jaise. Itia Motor Vehicle Act niche te hoi, tai khan gari, any gari hoile bi driving license ase na nai, registration certificate ase na nai, PUC certificate ase na nai, noile bi emission test certificate ase na nai, itu check kuribole tai khan laga hak te ase. Kintu itia ekta sawal tu, kile police personnels aro traffic police khan tu commercial gari he eklai check kuri ase, dusra private gari ke kile check nakure koi kena itia kunba commercial gari laga drivers khan itu ekta sawal hudi ase. Itia Dimapur laga scenario saise koile inter check gate te itia police personnels khan thaki kena dusra commercial gari kutte Assam pra ahi ase, sob itu check kuri kena ahi ase. Kintu yate tate interstate check gate te check kuri kena aha phosot bi itia 6 mile aro 7 mile mojote itia traffic police khan thaki kena tate bi aro check kura laga ki nimite duibar check kuri ase, itu he sob manu hudi ase. Hoi, takan itu police personnels khan bi, traffic police khan bi sacrifice kuri kena itu gari khan bi kagaz thik ase na nai, driving license thik ase na nai, insurance kagaz thik ase na nai, nohile bi itu alag alag ki ki itu kagaz khan lage, itu check kuri kena itia ahi ase. Kintu ekta sawal tu kile commercial vehicle, specially taxi, local taxi khan laga bishi check kura laga bi itu hudai rati pra pujor tak itu check kuri kena itia ahi ase. Aro kile dusra gari khan tu kile check nakure? Kinika kile private gari khan ke check kuri ase koile kile private gari khan ke check nakure? Private gari khan bi kunba gari khan tu kagaz itu driving license bi nathaki na kunba drivers khan tu chulai na jabo pare, kunba khan tu insurance certificate bi nathaki na jabo pare, kunba khan tu PUC certificate bi, pollution certificate noile bi emission test certificate bi nathaki na jabo pare. Hoile bi itia current scenario Dimapur te, specially National Highway 29 te commercial vehicle ekla he check kuri kena itia kagaz khan check kuri kena ahi ase. Hoi, ekta bhal itu traffic police khan bi ekta bhal road safety noile bi Motor Vehicle Act niche te ki kuribo lage itu kuri ase. Ekta public safety aro road safety laga kotha te aise koile National Highway 29 te rukhi kena achanak gari rukhi dia laga tu itu road safety niche te ahibo paribo na nai, itu he ekta sawal ase. Kile mane gari itia National Highway 29 te gari speed limit tu 50 dina ase. Hoile bi in ground reality kun bi 50 te napulai, 60, 70 sob manu bi itia pulai na ahi ase. Itu nimite accident bi bishi hua laga ase. Now speed limit noile bi speed control kuribo nimite kiman bar police personnels khan bi itu kiman bar police personnels khan itu check kurise. Ekbar tu hoi speedometer dali na ekbar experience kurise. Itu pichite speed limit dia pichite kiman bar police personnels khan rukhi kena itu check kuri kena penalize kurise. Speed limit la tu eku action ita tak lua la najane. Hoi, two wheelers khan ke tu ita helmet khan check kuri ase. Aru dusra kagaz khan bi check kuri ase. Kintu overall generally Motor Vehicle Act niche te check kuri ase koile private as well as commercial bi ekelote kuribole laga nohoi. Itu bi ekta public khan bhabibo laga ase. Moikhan jana nisna jua moina, May moina te National Highway 29 te check kuri kena achanak gari khan ke, truck khan ke rukhai dia nimite, unfortunately, piche te aha ekta bike overtake kura time te accident hoina jokhom hoi jaise. To itu current scenario saise koile, achanak itia National Highway 50, 60, 70 speed pra pulai kena aha time te police ka personnels khan tu achanak rukhai de. Itu nimite ekta bad experience, itu moikhan jua moina ekta bike accident hoise. Itu piche te traffic police khan alop din nimite takan itu check nakura hoise. Inika hoina itia alop age te takan go slow, slow down hoina ekta signal ekta di kena takan itia aro suru hoi jaise. Hoile bi ekta dangerous scenario tu achanak National Highway te kile inika checking kuri kena only commercial vehicle aro taxi ke itu check kuri ase. Itu he kunba manu itu hudi ase. Aro ekta interesting fact moikhan drivers khan logo pra moikhan janibo para tu Nagaland Traffic Police laga commitment aro takan laga sacrifice moikhan huni pa tu Pujur 12 baji, 1 baji pra takhan ahi kena yate National Highway 29, 6 mile aro 7 mile mojote takhan etu duty kura suru hoi jai, eneka koi ase. Driver khan pra koi ase, koi, gari kagas hobi, driving license hobi, ki ki hobi takhan check kuri kena ahe. Etu opor te bi thik kagas khan thik ase koile takhan etu pollution laga bi check kura suru hoi jai, aro etu ekla nohoi kena driver khan chappal khan dali ase na, shoe dali ase na, etu hoi kena etu sob details pra takhan check kuri ase koise. Bhal ase, check kura time te tu hoi, sob check kuribo lage, kintu partiality kura nisna he takhan etia koi ase. Kile mane dusra private gari khan aha ja kura khan ke tu kuna ruke, aro takhan he commercial gari aro taxi chula khan he ekta victim hua nisna everyday takhan ke enika rokhai di kena enika check kuri kena aha laga. Etu opor te challan dia laga khobor bi moikhan huni pai ase. Challan bi koi, takhan laga act hisab te, Motor Vehicle Act hisab te challan kiman dibo lage, etu di ase koise, kintu tate negotiate kuribo pare koise. 2000 mangise koile ena negotiate kuri kena 1500 enika negotiate kuri kena ahibo pare ase. Mane law tu etu fine lobo koile tate negotiate kuri kena jabo paribole laga etu law ase na, na etu ene negotiate kuri kena etu slip nohoile bi etu takhan ke challan dia tu hosol pra etu dia laga negotiate kuri kena dia laga likhi kena thik treasury te punchi ase na nai, etu tu police department, traffic police laga khan laga opor te hobo. Private vehicle khan ke kile step motherly treat kuri ase? Private vehicle khan bi kunba khan tu chor gari bi thakibo to. Kunba manu tu under age hoina gari chulabo pare, kunba manu tu driving license nathaki na chulabo pare, kunba manu tu driving insurance certificate bi nathaki na chulabo pare. Etu khan private khan ke ki kuri dibo? Private ase, private ase, chari dibo na? Local taxi aro commercial vehicle khan ekla takhan he rules break kure. To sob etu check kuribo naparise koile kile aro vehicle, commercial vehicle every day, local taxi khan tu every day inter district enika pulai kena aha lage focus kuri kena takhan ke kile torture di ase? Etu drivers khan etia takhan laga grievances bi etu share kuri ase. Aro sob manu la public laga, public khan bi etia moikhan National Highway te ki chulai ase, moikhan dikhi pai ase. Achanak enika gari rukhi di kena, ketiaba tu accident bi hoi, last month bi accident hoise, aro ahibole din te bi enika hobole laga chances bishi ase. Traffic police khan bi ekta public safety nimite, road safety nimite, gari thik ase na nai, nohoile bi etu gari thik ase na nai, nohoile bi gari kagas khan thik ase na nai, etu sa tu hoi bhal ase. Public, sob public service nimite ase. Aru ekta moikhan ekta ite Nagaland laga scenario sabo koile, ita driving license aro gari registration ase na nai, itu he bishi bhag traffic police khan sai na ahi ase. Pollution certificate, nohoile bi itu emission test certificate laga tu secondary. Achanak itu driver khan, specially taxi driver, nohoile bi commercial gari khan, driving license ase, registration certificate ase, koile tu takhan aro next step tu emission test certificate manga suru hoi jai. Aro tate itu opor te bi fitness test, nohoile bi permit ase na nai, itu tak enika jai na, takhan challan ekta nohoile bi ekta nakata tak takhan ke nachare, itu koi ase. To itu ground reality tu traffic police aro truck driver aro taxi driver khan he janibo. Taxi driver khan kunba moikhan ke koa hisab te moikhan itu koi dia ase. Kintu ekta law, Motor Vehicle Act hisab te bhal pra jaise koile traffic police khan bi itu check kuri ase koile commercial vehicle nohoile bi taxi ekla nohoi kena public khan laga gari bi ketiaba tu check kuri kena jabo lage niki? Hudai din kuribo napare. Kintu taxi aro commercial vehicle ke tu sob check kuribo pare. Kile, ki nimite, ki karne, itu ekta sawal hudibole laga, itu bishi manu itu koi ase. Overall, traffic police khan bi bhal kam kuri kena traffic rules bi itu follow kuribi koi kena takhan ekta guidelines bi di kena takhan bi jai ase. Kintu on the other side, takhan laga extra interest, takhan laga extra effort, rati te 11 baji, 1 baji te eneka challan kata laga itu huna hisab te kunba commercial vehicle aro private itu taxi khan bi itu thik nohoi niki, itu kurise koile kile private vehicles khan ke naroke, itu laga kotha ase. Moikhan aro eneka khobor update kuri thakibo. Public laga opinion bi apni khan bi eneka kile ase, ki ase, itu bi apni khan share kuri thakibi. Moikhan para tak Itu laga topic opor aro further discuss kuribo. Aji nimite imane ase, sai thakibi Hornbill TV.